بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавизе кӀиго моцӀ хутӀараб мехалъ, лъугьа-бахъараб цо вакъигӀат буго нилъее киназего машгьураб. Доб Йеменалъул ракьалда ханлъун вукӀана Абрагьатилаги абун чи. Гьадав Абрагьатица къасд гьабула КагӀба биххизе. Доб КагӀба биххизе дос къасд гьабиялъе ккараб гӀилла букӀана, досда доб гӀемераб гӀалам, халкъ КагӀбалде хьвадила рихьун, батӀа-батӀа, бакӀ-бакӀалъа, цинги гьаб нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀинегӀангилъидалха дов КагӀбалде хьвадулел рукӀарал гӀадамал. Гьагъаб жо рекӀее гӀоларо досие. Дос цинги цӀех-рех гьабула гьадаб гьаб къоялда гӀадамал хьвадулел гьадаб КагӀба дос сундуйила бан бугеб. Бицуна гъосе ганчӀил бан бугин доб. Гьанже гьас къотӀи гьабула кӀудияб келеса байзе, гӀадамаца жиб сверун тӀаваф гьабизе букӀине. КӀудияб, гӀемераб багьа-багьаб жоялъулги гьабун, КагӀбалдаса берцин гьабула жоги гьабун, гьагъадинанги гьаб кӀудияб келеса бала, цинги дов жиндагоги тӀад вугев ханасухъе, Нажашиясухъе хабар щвезабула дос, жинцайила гьаб дуе бараб жо бугила гьаб кӀудияб келеса, жинца гьаб дуниялалъулго гӀадамал гьенире хьвадизеги гьаризе ругила дуе гӀоло. Гьанже гӀарабиязул, гӀараб ракьалдаса цо пуланав чияс инеги ун, гъозул лъабго келесалде жанивеги ун, махӀцин абула. МахӀцин абун, дов махӀцин къадада жужан, гьагъадинаб цо питна абула дозе. Гьанже цинги цӀакъго ццин бахъун, билагьизе кӀоларогун вукӀуна Абрагьат, жинца гьел гӀадамал толарилан сел. Гьанже 70 000 чи вугев рагъухъан боги бачун, къватӀиве вахъуна, гьезул гьеб КагӀба жинца биххулин. Дой Маккалдехун унеб мехалъги, гьагъаб нуха батанщинаб жоги тавалагун, гӀадамазул боцӀи-мал, гӀи, щвараб жолъул миллатги абулаго уна, бахъулаго. Гъудинаб кӀудияб бо бачӀинабгила рагӀараб мехалъ, доб гӀарабал дора рукӀарал гӀемер хӀинкъиялъ дол батӀа-батӀал щобаде, мугӀрузде гьанре доре тӀуртӀурула, гӀемер хӀинкъи гъозе данде чӀезе кӀолегӀан гьасеб къуват букӀинчӀолъиялъ. Гьагъадинан букӀаниги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀудияв инсул ГӀабдулмутӀалибилги дос бахъулеб мехалъ 200 варани ккун букӀуна досул боцӀияб доркьобе. Гьагъадинан хӀинкъи-хӀинкъун гӀадамал тӀурула рукӀаниги, гьав ГӀабдулмутӀалиб уна цинги витӀун тун дов Абрагьатиде тӀаде, Маккалде щоларгел дозе тӀаде уна, доб дуца араб 200 варани жиндир бугила дол гьаризе досде. Абрагьатица абула, мун тӀаде щвараб мехалъ цо дудехун цо батӀабго жиндир хӀинкъичӀогун вачӀиналъ, цо дудехун батӀабго бербалагьи букӀана жиндир. Дуца цинги дурго арал варанабазул бицине байбихьараб мехалъ жиндир берда цеве дур къимат бортанила. Жинца биххизе бугеб нужер КагӀбаялъул ургъелги гьабичӀогун, доб цӀунизеги хӀаракат бахъичӀогун, мун вачӀунгила жинхъе дурго ургъелги гьабун жиндир варанаби кьейила. Гъобацинги ГӀабдулмутӀалибица досде абула, Абрагьатиде, жив вугила бетӀергьан гьел варанабазул, КагӀбаялъул бетӀергьан гурила, КагӀба цӀунила КагӀбаялъул бетӀергьанас. Гьеб мехалъ цинги велъанхъизе лъуна Абрагьат, гьадинаб бо, жив гӀадамас чӀезавуларила, жинца доб биххула, жинде данде чӀун бажарарал чагӀиги гьечӀила, гьагъадинан чӀухӀун гаргадула. Гьанже доб КагӀба бихьулеб бакӀалъехун щвараб бакӀалъ, Досул доб цебе-цебе ккун букӀараб доб пил, рагъул, багъулеб пил букӀинарищха доб цинги гьавгун инавги. Гьагъаб КагӀбаялъул рахъалъехунги кӀусун чӀола, бегун чӀола пил щуризабизе кӀваро, кигӀан буханиги, щиб гьабуниги, цоги рахъалъе буссинабуни довехун беке-бекерунни бала. Довехун КагӀбаялъул рахъалъе инабизе кӀоларо дозда дов. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас тӀамула дозе тӀаде хӀанчӀал, кӀалди рукӀадул, жидерго квачӀакь рукӀадул, чӀинхалги ккун. Гьагъабщинаб гьагъал хӀанчӀаца гъурула Абрагьатил. ГьитӀихӀинаб чӀинхал рукӀуна дов. Гьагъа ботӀрода тӀад щварав хӀатӀидасан букӀанилан къватӀибе баккула. Гьагъадинан гъойгъун бала тӀубараб Абрагьатил. Гьанже Абрагьат живго тӀурун вочӀула. ТӀурун унеб мехалъ, добаги Аллагьасул хӀикмат букӀан, доваго чӀвайчӀогон дос дов Нажашиясе ккараб жо бицинегӀан виччан тана. Досда хадуб дов чӀвазе букӀараб доб хӀинчӀги ккунчӀеб мехгун добе щвезегӀан уна. Дос доб кинабго жо бицун лъугӀараб мехалъ, цинги нилъее гьабураб жо гьале гьадинаб жо кканилаги абун, гьеб мехалъ довги чӀвала. Ва хӀинчӀалъ речӀчӀараб жо. Къуръаналда жаниб Сурату Фил абун сураги буго, гьелъул хӀакъалъ бицун бачӀараб. Аварагасде ТӀадегӀанав Аллагьас абулебги, дуда бихьичӀищила, авараг, Аллагьас дозие гьабураб жо доб пилгун цадахъ рачӀарал гӀадамазе. Гьагъалъул хӀакъалъулъ Къуръаналда цинги сураги рещтӀана. Исламалъул нилъеда гьаб къисалда жанисан бичӀчӀуна, гьаб исламалъул хӀалтӀи букӀа доб, исламалда хурхараб жо букӀа, кинабниги жо Аллагьас рехун толаро гьаб. Цоги-цоги умматахъе, нилъер умматалъухъе Къуръан кьураб гӀадинан нилъеда лъала цоги тӀахьал рукӀана, Таврат букӀана, Инжил букӀана, Забур букӀана, цоги-цоги аварагасда тӀанчал рукӀана кьурал. Доз же дозде тӀамун тараб мехалъ доз цӀуничӀо дов. Нилъер Къуръан гӀадинал гьанжеги нилъеда бихьула дов. Таврат букӀа дов, Инжил букӀа дов, кигӀан батӀа-батӀайса хес-хесизарунги доз. Жидеего бокьа-бокьараб батӀа-батӀаб типографиялсан щияс жеде-жедер къагӀидалда, жеде-жеде бокьухъе тӀибитӀизеги гьабуго дов. Дозде тӀамун тараб мехалъ Аллагьасда бихьана доз доб цӀуничӀолъи Аллагьасул калам. Къуръан нилъер аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, кьолеб мехалъго Аллагьас тӀаде босана, гьаб дицаго цӀунизе бугин, гӀадамаса хисизабизеги кӀоларин, гьагъадинанго исламалъул хӀалтӀиги букӀуна, хириял диналъул вацал. Нилъеда цо-цо мехалъ ккола, нилъеца гьабичӀони, цо жо гьабичӀогун хутӀулин. Гьаб исламалда хурхараб жоялъул щибниги жо нилъ сабаблъун ккей гурого нухаб жо хутӀуларо. Гьав Аллагьас жиндирго дин билълъанхъизабизе бокьараб сабабал хӀалтӀизаро. Бусурбабаца гьабичӀони дов капурзаби гьабизе тӀамунги гьаб исламалъул хӀалтӀи уна цебе. Нилъеда сонсерекъад нилъер ва Махачкалда кӀудияб мажлис букӀана районалъулго. Районалъул кӀудияб мажлис гьабулеб мехалъ, хӀажалъула дудина масштаб дора рукӀа чагӀазда бихьана доб щиб масштабалда букӀарабали. Добе гӀарацги къварагӀуна, добе махщел бугев чиясулги кумек къварагӀуна. Гьадинго махщел гьечӀониги хӀалтӀу рахъалъанги, цинги машиналда унев чиясул водителасулги кумек хӀажалъула, кинабниги жо хӀажалъула, дудинаб жо организовать гьабизе ккани, доб билълъанхъизабизе кканани. Щибаб росдада букӀуна районалъулго гьабулеб мехалъ тӀад бикьарал хӀалтӀаби. Нилъеда букӀуна пуланаб къадар гӀарцуги нужеца, пуланаб хӀалтӀиги нужеца, гьагъадинан гӀадамал хал гьабун, тӀадкъаял рукӀуна щибаб росдада. Нилъер росдада тӀадкъараб жоги нилъеца тӀубана, Аллагьасе рецц. Гьелъухъ жамагӀаталъе кӀудияб баркала буго. Ккараб бакӀалъ гӀолохъаби рахъинеги рахъана, кумекги гьабуна, гӀарцу рахъалъанги гьабуна, цинги жидерго хӀалтӀабиги тун, хӀалтӀизе къварараб бакӀалъ хӀалтӀизе чагӀиги рачӀана. Машинабада кумек гьабизе кӀурав чияс гьединисаги гьабуна, сундулго рахъалъан щуйлалда гьадаб нилъеда тӀадкъараб жо нилъеца тӀубана, Аллагьасе рецц. Гьелцинги хасабун дир рахъалъа нужее баркала буго тӀубараб жамагӀаталъе. Дагьаб цебегӀанги цо мажлисалда нилъерго росулъ рехсон букӀан дица. Нилъер щивав чиясул принцип букӀине ккола. Росдада жаниб гьабулеб хӀалтӀи, машгид-мадраса гурониги, нух букӀа доб, лъим букӀа, цинги ва гьел гуреб цогидалги батӀалъи гьечӀо, тӀубараб росдае гӀадамазе нилъ жанир ругеб обществоялъе пайда бугеб гьабулеб хӀалтӀулъ нилъер принцип букӀине ккола, гьагъабаги дир гӀахьаллъи букӀине, щивав чияс букӀине ккола, гьабулебщинаб жоялда жаниб цо кинаб букӀаниги, гӀарцу рахъалъан бажарулеб бугони, гӀарцу рахъалъан. Аллагьас дуе кьураб кверзу махщелалдасан бажарулеб бугони, кверзу махщелалдалъун. БукӀа гьадинго хӀалтӀун букӀа, сундул рахъалъан бажарулеб батаниги, гӀадамазе гьабулеб обществоялъе пайда бугеб жо гьоркьоб нилъер букӀине ккола гӀахьаллъи, гьедин букӀине ккола щивав чиясул принцип. Гьеле гьеб мехалъ букӀун нилъер ишги лъикӀ. Щивав чи рагӀа-рагӀалде къанчӀани, цо пуланаб жо гьаб гьаз гьабизе кколеб жо буго, гьаб цо гьас гьабизе кколеб буго, нилъер иш унаро, лъикӀги букӀунаро, гӀемер халатги унаро гьадин букӀунани. Сундул рахъалъан бажараниги, нилъейго рекӀее хӀалхьиги, рекӀее цо батӀабго рохелги букӀунареб, диналъул вацал, гьединан гьабунани. Бокьараб дуца гьаб нилъер росулъ гьабураб, бокьараб жоялда гъорлъ дур гӀахьаллъи бугони, дур доб бихьанщинахъе цо рекӀее рохел букӀуна, цоги жо гьечӀониги. Аллагьасда реццинлъанибги дир гӀахьаллъи бугеб. Гьале гьаб жо нилъеца цӀунизе ккола. Гьале гьадинан бугонани, нилъер гьабулеб ишги лъикӀ букӀуна. Нилъер цӀакъго хӀажат ккараб мехалъ, бокьараб жоялде, хӀалтӀуде букӀа доб, гӀарцу рахъалъан букӀа, сунде бугониги цо чиясул хӀажат ккараб мехалъ, дов чи уна хьул, кумек гьабизе хьул бугев чиясде аскӀове. Цинги аскӀовеги ун кумекго гьабуларев, цинги мекъсаги балагьулев, санкӀварги гьавуларев, цинги кидаго нахъе рехулев чиясде аскӀове чи унаро. Чи уна жиндирго хьул бугев, гьале гьав чияс гьабизени жинде кумек гьабизе хьул бугилаги абун. Гьединанго нилъерго росулъ гурониги, районалда букӀа, тӀубараб Дагъистаналдаго букӀа, бокьараб бакӀалъан нилъеде кумекила бачӀараб мехалъ, тӀоцебе нилъеда бичӀчӀине ккола, хириял диналъул вацал, доб нилъеде хьулгун бачӀараб букӀин. Нилъеца жаваб гьабулеблъиги лъан, араб бакӀалъги нилъ хӀалтӀулеблъи лъан, ярагьунел чагӀи рукӀинги бичӀчӀун бачӀуна нилъеде. Нилъ рукӀараани бачӀа-бачӀараб жо росдадаса къватӀибе расги нижеца гьабуларин, кумекги неца гьабуларин, гьагъадин чӀолел чагӀи нилъеде щибниги бачӀунароан. Бищун къварагӀараб цо бищун ответственныйила абулел хӀалтӀаби гьеб бачӀуна нилъер районалдеги, цинги росдаде босани росдадеги. Гьагъадинан нилъеде кумекила бачӀараб мехалъ, доб кинабго жамагӀаталде гурелъул бахъа, доб бахъула имамасде. Имамасде бачӀуна, гьале гьадинаб пуланаб бакӀалъе нужер росдал жамагӀаталъул кумек хӀажат буго, гӀолохъабазул хӀалги къварагӀун буго. Гьеб мехалъ имамас баккабаши гьабула жамагӀаталде, нилъеде ахӀи буго гьадинаб бакӀалъе кумекила абун. Гьале гьагъаб бакӀалъги нилъ цо дагьаб къвакӀун чӀезе ккола, диналъул вацал. КъотӀаде бачӀараб мехалъ, нилъер хӀалтӀаби щиясул рукӀуна. ХӀалтӀаби нилъеда лъала лъунаро, чи чӀаго вугегӀан мехалъ хӀалтӀаби рукӀуна. Цо-цо чиясул хьул букӀуна, лъимал рукъалдеги руссинарун, гьеб мехалъ гӀаги цо парахат отдыхалда жо вукӀинлаги ан. Лъималги руссуна рукъалде, лъималазул лъималги раккула, цогиги хӀалтӀиги баккула, палхӀасил регӀел, тӀубарабго регӀел чиясе щоларо чӀаго вугегӀан мехалъ. Дица аби буго, нилъер хӀалтӀи бугилаги абун, цо гӀузру бачине, хӀалтӀи киназего лъикӀаб букӀун, диналъул вацал. Цо-цо ккараб къо нилъеца рехизе ккола. БацӀцӀадаб Аллагьасе гӀоло ниятги гьабун, гьагъадинанги гьабун, нилъеда бажарулеб жо нилъеца гьабунани, гьаб бищун хӀажатаб къо, гьаб дуниял сверулалъидал букӀунеб. Бищун хӀажатаб нилъее къварагӀараб къоялъ нилъееги щвезебго кумек. Нилъ рахъинчӀунани, нилъеца ккараб бакӀалъ кумекги гьабичӀунани, цо къо бухӀараб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, гӀадамаца нилъги инсан арзечӀел, нилъерго росдацаги арзечӀо, цогияцаги арзечӀо, батӀалъи гьечӀо. Цинги нилъ цоги жо гьечӀони, нилъерго ригьнаде вачӀунаро чиясул ригьнадецин унаро нилъ. Цоги жоялъул бицинчӀонха, хӀалтӀудеял кире нилъ унел. Нилъер иш, алхӀамдулиллагь, гьабсагӀат лъикӀ буго. Росулъ гӀуцӀараб молодёжалъул цинги командаги буго. Гьадиниса цоги гьезда сверухъги гӀолохъабиги руго. Кинабго жо босаниги, нилъер росулъ Аллагьасе рес лъикӀ буго. Гьабулеб жоги цадахъ гьабула. Цоги къватӀиса гӀадамалде хӀажалъи ккараб хӀал нилъер гьечӀо гьабсагӀат. Росулъ нилъерги руго гӀемерал стройкаби ина. Гьалаб къокъаб заманалда жанир, буквально цо кӀиго соналда жанир борцанги нилъер росулъ дагьаб жо гурелъул бараб. Пурсумалда ясазул мадраса рагьана, гӀезегӀанги жакъа къоялъ, букӀине кколебщинаб къварагӀел жанибги чӀезабун, берцин гьабизе кӀвараб хӀалда жаниса берцин гьанле жакъаги хӀалтӀула буго. Гьединанго гъобаго бихьана нилъеда васазул мадрасаги. Эхетун бан, тӀохикье ккана, бохьунги лъугьана. Гьединго тӀубаго гохӀда бана ясазул мадраса. Гьединанги гьабун росулъ чанго жолъида нилъерги ина бугеб. БукӀаниги нилъ къватӀире ине ккараб хӀал гьечӀо, Аллагьасе рес нилъецаго кумек гьабула нилъеца, ахӀи бараб бакӀалъе. Нилъеда бихьула гьедин букӀингун цадахъ цо гьитӀихӀинаб, гьадинаб кӀудияб машгитцин гуреб, цо гьитӀинаб машгит базе кканиги, яги цо гьитӀинаб мадраса базе кканиги, нилъехъе гьанире къватӀиса рачӀунел гӀадамал, гӀарцу-рахъалъан кумек, жамагӀатазе кӀалъан нижее кумек, нилъер гьединаб хӀал гьечӀо, нилъеда гъозул положение, гъозул бугеб хӀалги нилъеда бичӀчӀунаро. Гьелъухъги Аллагьасе нилъеца рецц гьабизе ккола, нилъер гьабсагӀат иш лъикӀ буго. Амма лъикӀ гьечӀогун, бусурбабилъидан нилъ цоцазул кӀвар гьабизе ккола. Гьагъадинан нилъеде кумекила рачӀараб мехалъ, имамасги нужеде гьанив щив вугониги жакъа дун метер цогияв, бокьарав щилъа вукӀуна, хисула. Имамас рахъайил абураб бакӀалъе рахъинеги ккола. Цинги росулъ гьарулел хӀалтӀабиги. Мисалалъе, нилъеца гӀолохъабазул группабазде рехула, пуланаб росулъ гьале гьадинаб жоялъе гӀолохъаби рахъа, хасал бачӀараб мехалъ нухаде доб песок бай букӀа, чабахъ бачӀараб мехалъ цо къварагӀел букӀа, яги цоги цо гӀиси-бикъинаб росулъ гьабулебщинаб жо рахъайил абураб мехалъ, нилъ рахъунаро, цоясе цояв рихиналъ ватула, цоязе цояв рихиналъ ратула, чанго батӀал гӀиллаби рукӀуна. Нилъеца гьабулеб жо нилъерго росдае ратизе ккола. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис нилъеца цебеги вагӀзабазда бицун букӀараб. Бищун лъикӀав чи гӀадамалъулго гӀадамазе пайдалияв. Дуца балеб какги, кӀалги доб буго цохӀо дудаго хасаб жо. Доб киназего гьабулеб жо гьагъалъулъ гӀахьаллъи букӀине ккола. Цинги цоги жо гьечӀониги, нахъе хутӀарал наслабазеги, лъималазеги цӀар, лъикӀаб цӀар тола нилъеца. Гьав чи вуго цо пуланав чиясул вас, росдай ккараб къоялъ ватарав, росулъ мисалалъе учительлъи гьабурав чиясул вас вуго, ккараб мехалъ гьав вуго росулъ цо пуланав ккараб бакӀалъ цоги хӀалтӀуда ватарав чиясул вас, гъосул наслаби руго, кив-кивги гьесул эменги вахъунан, гьесул кӀудияв эменасги гӀемераб жо гьабуна росдае. Нахъе ругезеги букӀуна, нилъ хвараб мехалъ гӀадамазул нугӀлъи, гӀадамаца нилъеца цо чи хвараб мехалъ гьабулеб нугӀлъи, гьав чи лъикӀав вукӀана я квешав вукӀана, гьагъалъуги Аллагьасда аскӀоб бакӀ букӀуна долъулги. ХӀакъикъаталдаги гӀадамаца ракӀ-ракӀалъ нугӀлъи гьабунани гьагъав чи лъикӀав чи вукӀанила абун, Аллагьасда аскӀоб дов лъикӀав ватиялъе чӀола дов. Но нилъеца лъикӀав гурев, обществоялъе пайдалияв гурев чиясде ракӀ-ракӀалъ нилъеца абуларелъул дов лъикӀав чи вукӀанила. РакӀ-ракӀалъ кӀвезеги кӀоларо нилъеда. Ккараб бакӀалъ ватизеги ватулев чи хвараб мехалъги щиб кканиги, гъосе тӀаде дуниялалдаго цо къварилъи бачӀаниги, гӀадамаца тӀад кӀалъайчӀогун гьабула гьабулеб кумекги. Щай, гъоза бихьула гъоде щвезегӀан гъос гьабунщинаб жо, жакъа гъосе ккараб мехалъ гъосиеги гьабилин. Гьеле гьединал жоги рукӀуна, хириял диналъул вацал. Гьелцинги цо къо ккараб мехалъ, ахӀи бараб мехалъ, рахъине хӀаракат бахъе, хасго нилъерго гьаб росулъ гьабулел хӀалтӀабазе. Нилъер кинавниги чиясул, гьалав щияв чиясул кумекалдалъун гӀемераб жо кӀола нилъеда гьабизе. Гьеле гъоба рарал мадрасаби рукӀа, доба бараб мадраса букӀа, гьеле гьенир гьаб машгидалда гьарулел хӀалтӀаби, гьал жо цо чияс тӀадеги росун гьарулел жо гуро, диналъул вацал. Гьале гьаниб жаниб буго щиясул нужер 100 гъурущ кьурасул 100 гъурущги, 500, 1000 кьурасул 1000, нужер киназего гӀарац буго гьалда жаниб, цо чияс гьаб гьабуларо. Жеги гьабизеги гьабчӀо цо чияс тӀадеги босун цо пуланаб жо. Гьаб буго нилъеца данде гьабураб нилъер боцӀи-мал буго. Цинги цо-цо цӀикӀкӀун кумек гьабулел рукӀуна, Аллагь разилъаги гьездаги, цинги кинабниги гьале гьаниб гьабулебщинаб, росдай гьабулебщинаб жоялда гӀахьаллъулел чагӀазул Аллагьас баракатги лъезабеги. Аллагьас баракат лъезабеги. Цинги цо лъиялъе гӀоло гьабулебгилъун бихьичӀун букӀинеги тавфикъ кьеги Аллагьас. Нилъер ният букӀа бацӀцӀад, доб киниса кканиги дуе дур нияталда рекъараб жо щола. Доб киниса кканиги долъул нилъее расги камуларо долъул. Дица ниятги гьабун, Аллагьасе гӀоло кьолебго гьалаб дида хӀал кӀолеб жо буго, гьале гьаб жо, гьалаб росдай пайдалъиялъе, росулъ инабги хӀалтӀуе буго гьале гьаб. Дие Аллагьас гьагъаб бакӀалъго дир нияталда рекъон кьуна кьолеб жо. Хадуб ккунги жо лъул дие расги камуларо. Гьагъаб бан гъудаса гӀадамаца пайда босула бугогӀан мехалъ дие пайда щвани гурони. Гьеб кьучӀо хӀадисалда нилъее бачӀараб жо лъидабги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца нахъе тараб жо садакъатун жариятил абураб жо гьеле гьеб буго. ГӀадамазе пайдалияб, гӀадамас гъудаса пайда босула бугегӀан мехалъ дуе букӀине бугила. А гъолъул кириги, гъудаса щолеб мунфагӀатги жакъа нилъеда бичӀчӀунаб батуларо доб. Нилъеда нилъ руго цо берада бихьулеб жоялда гурони цо божизе, божуларел чагӀи рукӀуна инсан. Амма доб хабалъ лъураб мехалъ, гӀагарлъиялдаги кӀочараб мехалъ, росдал жамагӀаталдаги кӀочараб мехалъ, дуе кванда хадув дугӀа гьабизецин, рокъоседаги кӀочараб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ хӀажалъула гъодинал жал. Нахъе лъун тараб жо гьеле гьеб мехалъ хӀажалъула. Гьецинги гӀемерисеб кӀалъай букӀана жакъа кӀудияб гӀемер рохиялъ кӀудияб баркала кьезе, гъудинаб кӀудияб, щияв чиясда бихьуматла жинцаго гьабураб хӀалтӀи, гӀарцу рахъалъан гьадиниса кинаб букӀаниги гьадаб мажлисалда ккараб жиндир квер багъа-бачар гӀахьаллъи сунду рахъалъ батаниги, доб кибе араб сагӀатда бихьуматила, чан азарго чи дова вукӀарав. Щиб садакъалъуй доб ккараб, щиб моцӀалъ доб добе ккараб. Цинги Аллагьас къабулги гьабеги. Гьалаб нилъер бищун къварагӀараб заманалъ батизеги гьабеги Аллагьас. Доб кьолеб жо Аллагь нилъеца гьабунщинаб жоги, гьаб нилъер рекӀелъуги мурадал тӀубаялъе сабаблъи гьареги Аллагьас. Щияв чияс жиндирго букӀуна гӀунгутӀи, гӀадамазе бицунеб букӀуна, бицунареб букӀуна, цо-цо букӀуна бищун цо аскӀовгев чиясе, гӀагарав божаразе, гьуду-гьалмагъасе бицунеб букӀуна, цо-цо жо букӀуна, нилъер рекӀелъ бугеб ургъел букӀа доб, цо къварилъи букӀа, гӀадамасего бицунаребги чиясул букӀунеб. Гьагъадинан нилъер рекӀел мурадал тӀваялъе Аллагьас гьебги сабаблъун гьабеги. Аллагьги разилъаги киназаго. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.